どうも皆さん、こんにちは。ワトソンでございます。それでは、コール・オブ・クトゥルフ・クトゥルフの呼び声、続きの方を遊んでいきたいと思います。では、この患者を診察してみましょう。He bit his lips so、こう、唇を強く噛んだと。White froth, evidently because of such drooling. 手がなんか。His binds left bloody wounds. うわ、出血してるな。What should we do with this patient? どうしましょうって言われても。扱いが間違っている。Those basement brutes tied him up too tight and now he's hurt. I keep trying to heal his wounds, but he reopens them. お、傷を開いてしまう。Diploma as a nurse? Excuse me? So take care of this man. どういうことだろう。看護師の資格持っているっていう。あの人で終了？これは？Another insomniac. また不眠症。The cause for such a widespread trouble.不眠症ね。まあ、子供でさえなんか強い薬を服用していたぐらいだからね。お、なんかあるね。あ、鍵だ。ボイラー室の鍵だ。The key to the boiler room. All I have to do is shut off the water and hope Donovan takes the bait. ボイラー室行って水止めればいいのか。有機ガスを吸い込んだことに中毒症。不眠症？ Why did nobody tell me about her admission?アイリーン・サンダース。どうして誰も彼が入院したと言ってくれなかったんだろうか。え、アイリーンだと。この人ってあれじゃない、なんだっけ。空気だっけ。あれを手に入れた夫の妻か。夫の妻っておかしいか。奥さんか。Mrs. Sanders? 反応なしか。My chest. どうした、医学。His perfusion of a semi-physiological solution doesn't seem to work. He's undergoing a ventricular fibrillation. 心室細動を起こしている。医学。Nurse? Deborah! Come and help me, please. His potassium level is too high. Replace it with 2% glucose solution with insulin, calcium, and sodium bicarbonate. I'll tend to it right away. すごいなんか専門的だな。He's in your hands.おっさんに指示出せるのはすごいな。とりあえずここはこんなもんですか？ここも病状は安定しているって感じかな？これは？知らない薬。他の薬から判断すると、これもかなりの副作用がありそうね。副作用ね。フラー先生が用意した薬なのかな？ボイラー室とはどこですか？ボイラー、ボイラー。ボイラー、ボイラー。どうした？I saw the schedule. She's alone in the bathroom again. And she still says nothing to that old witch, Donovan. Oh, listen to the way you talk, you naughty girl. And the answer is no. You can imagine that she doesn't dare say a thing. That silly goose lets herself be trodden on. Oh, well, at least we have to keep it a while. Ah, 掃除している子供、子供じゃない、人か。Just wait and see the next time the world starts. うわあ、ひどいな。It's a real show.でも俺が水止めるんだよ、そしたら。へい、話そうぜ。間違えた。しゃがんじゃなかった。Dr. Colden? 何？キッチンか、ここは。こんにちは。ごめんなさい。ここは？ああ、ここはなんかあんのか。あ、医学と神秘。また医学が上がんのかな？で、あの人と話をしたいんだけどな。ここは何室？ファーマシーか。薬局？ドノバンに却下された。なぜ？ああ、フラー先生から直接の指示を受けてるのか。ああ。これは？ああ、発注したものが届かないと。お。犯罪人論。おう、それを見つけてどうするんだろうね。これは？The doses prescribed by Fuller are far too high. 異常した、異常じゃない、異常の量の処方箋をしていると。問題ボイラーだ。どこはボイラールーム。オープンボイラールーム。ここか。でもここをしなくてもドノバンをどうにかして引きつける方法があるのかもしれない。Where do you think you're going? ダメか。じゃあもうしょうがねえ、ボイラーするしかないか。
随分古いボイラーだな。ここら辺カビかな。あ、硬いか。I can't shut this with my bare hands. I need a tool. 道具が必要。道具ね。そんなものどこにあるんだ。あ、ここもう入れるようになってんだ。あった。モンキーレンチ。オッケー。道具ゲット。ボイラー、ボイラー。ボイラールーム。この原理かな？はい。ごめんな。もう一回怒られるだろうけど。I feel guilty about Elizabeth, but I need the diversion. すまんな。エリザベスの元戻る。どうした？ It's temperamental, if I understand correctly. 不安定なよね。もしかしたら他の道もあったのかもね。Dr. Colden, might there be a problem with the water?I was about to mention it. It seems it's been cut off yet again. I can't take this, Marie. ごめんな、エリザベス。I'm gonna burst. It's not your fault if we have defective plumbing. And yet, I'm the one who gets punished because I'm gonna have to square off with that annoying old witch. Courage, Elizabeth. Here we go. And hold your tongue this time. ああ、ごめんな、エリザベス。俺のせいで。相手どこ行った？ Mrs. Donovan? I'm busy. Elizabeth, isn't it? Yes, ma'am. But it's ちょっとこの会話を聞いていたいけど。What now? It's off. It's not my fault. Nothing is ever your fault. I told you to control the flow. まあしょうがないか。事務所侵入。The missing files must be hit the Stendhal syndrome. 心理研究。This is where Fuller found his diagnosis. フラー先生がフランシス・サンダースの診療法を見つけたのはここだったのねと。ここら辺にありそうなもんだけどね。ないか。これは？ねえな、模型。Wrong with these masts. It's some sort of puzzle. パズルのようだかと。ああ、これでうまいことしろってことか。こうして、こう。I've unlocked something. オッケー。Patient files. I was right.患者のカルテ、私は間違ってなかったわと。他にもなんかありそうな感じあるんだけど、どうだろうか。I should go another way. うん。特に情けかな？ここはあかんしね。じゃああれは取っとこうか。お、サラ・ホーキンスの心理分析はね、その1回に関する記録を録音したものだと。こんなもんかな？いや、まだあるな。あ、これか。おぉ。サラ・ホーキンスか。患者は彼女が神話と呼んでいるものを受け入れたようだと。何の話？あ、錯覚だと受け入れたか。これは医学。指？女性の指とはどうしてここに？おお。他にもまだあるね。右下の緑があるってことは。何かがある。何がある？緑色に光っているということは何かまだある。これか。イーサンはなんで薬を飲んでいるのかしらと。あ、オッケー。で、この下のなんかカルテ。Why does Dr. Fuller write psychological reports about Sarah Hawkins? おう。最初は私では彼女の血液が鍵だと言っていた。思っていたか。血液が鍵？ホーキンスの能力。能力とは何だ？医学。フラー先生の実験台は下にいるかわいそうな人たちだけじゃないのねと。ああ、チャールズ。フィッツロイ船長か。おお、彼がいつか地下室に忍び込むだろうと。準備はできている。
何の準備？これか。何が手がかりがとあるはず。準備とは。ここか。心理学。この三人のつながりは一体。地下に遺体安置所を作れたことは幸いだった。おお。ホーキンスの言語を言ったら彼女の遺留品を処分することにしよう。もしかしてこれサラ・ホーキンス？それまでは分かりやすい場所に隠しておかなければならない。これか、この靴か。やっぱりサラ・ホーキンスと繋がっていたのね。サラ・ホーキンスの一部だけ焼けた靴と。お、再現。再現！I must go back to the basement. 地下に戻る必要がありそうね。OK。ちなみにあの二人の会話は？えい。目つき悪いな。エリザベスもなんもないか。地下に降りるか。Go, let's go.でも、フィッツロイがなんか、来るかもしれないから、準備してるって言ったもんね。何の準備してるんだろうね。ああ、ここか。ちょっと懐かしい感じもあるな。ぶっかいな、ここ。うわ、血。めちゃくちゃ血。叫び声が相変わらずするね。こっちの方は？開かない。ここは？開かない？となると開くのはこっちか。ヘイフラー。ドゥーンジェ。やっと私の知ってるマリー先生らしくなりましたよ。お？あ、なんか打ち込まれた。てめえ、この野郎。お？なんだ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 。戻ってきた。あ？銃持ってる。If you're gonna shoot me, at least have the decency to look me in the eyes. 誰？ Turn around. あ、ドレイクだ。Slowly. この骨董屋の主人か。Talk, filthy thief! I swear I'll shoot!ごめんな、めっちゃ手震えてるじゃん。後悔することになるぞ。じゃあチャールズ・ホーキンスの仕業だと。Take a minute to look around. Everything points to Charles Hawkins. He's dead. 彼は亡くなったんだ。He was here for a very specific item. Oh, no. いや、それはできない。お、銃しまった。Why was it in the safe? Have you read it? 読んだのか。Answer the question.なんてバカなやつだな。Now you won't be able to escape his will. What did it show you? マリー・コールデン先生がそこにいた。She went into Fuller's office. She was looking for Sarah Hawkins' corpse. Sarah Hawkins, you say? Let's go back to the start, shall we? Whose life did the Necronomicon show you? あ、これネクロノミコンなんだ。なんか、まあ、いわゆる魔術書みたいな感じですね。クトゥルフ神話に出てくる魔法の本みたいな。No one knows the occult better than me. You might need my help. お、オカルト研究室なのか。助けてくれ。All right. All right. 言葉にできないものの学者っていう実績解除ですね。Let's meet later. よし、ホークインズの屋敷だを。なんか手に書いてるね。Rescue the doctor. Thank you, Drake. ああ、じゃあ先生が今捕まっているってことなのか、じゃあ。お、車を走らせる。なんだ？カラス？お、リバーサイド病院第9章ですね。罠だって。書はピアスをコールデン医師の体に移し出した。ブラッドリーの友人が調査を行うのか、探偵はどうすることもできずに見ている。フラーの実験に反対した彼女が彼の事務所に入ると、
リバーサイド病院の責任者である彼がサラ・ホーキンスの遺体、あるいは生体に関する情報を隠していたことを知る。しかし、プラーに見つかってしまった。いやー、座って遅れになる前に彼女を救わなければならないと。さあ、リバーサイド病院へと侵入する主人公。なんだ、カルテか、これは。あ、ここはフラーの事務所や。コールデン先生が本当にここにいて、まだ生きていることを願おうと。はい、というわけでね、本日はこの辺で終了したいと思います。次回は、まあ本格的な調査かな。調査ってなんだ、調査かな。いやー、果たしてコールデン先生は生きているのかっていうことですね。お楽しみください。それじゃあまた次回の動画でお会いいたしましょう。またね。ご視聴ありがとうございました。もしこの動画が面白いと思ってくれた方は高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いします。概要欄には Twitter のリンクも貼っておりますので、そちらもフォローしていただけると幸いです。それではまた別の動画でお会いしましょう。さよなら。